Verecce para viajar recente para esta mente, mas assim, só para ele botar o texto dele, sabe? Eu não sei o que é que eu vou. Fæðing er það mikið líkamlega áreynsla, hún yfir upp alla líkamsreynsluna sem við höfum, líkaminn mann. Það er bara ein kynslu síðan að allar konur á Íslandi fæddu heima. Segðu þú sjálfur, láta hleypinn út núna. Nú langar ykkur bara báðu upp þess að klára þetta tæki. Enginn hafði talað fæðingar við móður mína og ég vissi eiginlega ekkert sjálf, en vinkona mín benti mér á að ég geti fætt barnið mitt heima. Það ótrúlega magna þegar að konur í fæðingu og það eins og að sæti til sín svolítið það eru það kraft sem stærðar þær sjálf og sem við komum að lemma það að þær sjálf sér fyrir sér sem svona máttarsýð eða voru risa stóra fýla eða tölskjössur þessum að finna þær eru bara stærðar þær sjálfar.